de 16h30. Bon apremidi e mersi ou pe rezwenn nou pou swiv le 16h30. Jimmy Jean-Louis o mikro, nou ena le plezir set apremidi d'akeir enn de porte-parole de la plateforme, se No to Biometric ID, se Jeff Lingaya. Jeff Lingaya, bon apremidi. Bon apremidi, Jimmy. Zordi nou trouve fer enn konferans de pres pou anons enn seri daktivite. Nou pou revinn lor bann aktivite taler. Enn zafer ki pe intrig nou, gouvernman, bann lotorite finn dir pa pou ena lamann, pa pou ena prizon pou bann dimoun ki pa oule tir zot kart didantite. Samdi, le lider de lopozision finn exprim bann rezerv ase serye lor sa bann biometric data la, ek pe dir bizin atann lakour deside. Pa konpran, ou trouv 250, 300 dimoun pe met lake pou kontign tir kart didantite, alor ki pena okenn nesesite pou fer sa. Ou explik sa. Dakor, be nou bizin kalkile ki, anfet, par rapor avek deadline ki pe vini le 30, bann dimoun touzour ankor pe panike, ankor pe per, ki zot finn sibir enn matrakaz, enn propagann finanse par bann fon piblik, ki'nn fer zot ale ziska ler. Donk sa matrakaz la, li ankor dan zot lespri, li ankor pe vini. Right, asterla, kouma pe dir, avek enn firm prive. Asterla, seki inportan pou kone par rapor. Inakseptab pou enn zafer, enn proze piblik koumsa. Tre sertennman. Inakseptab, inn pran enn firm prive pou fer sa. Tre sertennman, tre sertennman. Asterla, ena de pwin tre inportan pou dir par rapor avek sa bann zafer ki ou pa bizin pey lamann, sa bann zafer la. Li inportan dir ki, pou koumanse, vreman bann Morisien, an mazorite, kone ki nou pa kapav fer konfians lor parol ki bann politisien pe done par rapor avek sa proze la. Se pa le moman, an 2014, avek ledikasion ki nou'nn resevwar, pou enn dimoun dir, ou kone, ena enn giyotin lor ou latet la. Me fer nou konfians. Nou pa pou, kouma dir, pez sa bouton, kouma dir, pou lam la, kouma dir, vinn koup ou likou. Right? Donk, si vreman zot sinser, ki pa pou ena lamann, ki pa pou ena bann risk danprizonnman, tou sinpleman, seki zot bizin fer, se fer zot travay politisien, fer zot travay parlmanter ki lepep pe pey zot, ouver parlman, rant dan parlman e fer retir sa dan lalwa. Right? Enn fwa ki zot fer sa, lerla nou pou kapav dir, be wi, ok, ou'nn respekte ou parol e ou'nn pran enn langazman anver lepep. Sa se enn zafer. Asterla, ena enn lot zafer ki bien inportan kone. Si bann la pe fer sa bann lanons la, se pa parski zot pe anvi fer enn kado lepep ki zot tro kontan nou. Se pa sa. Ah, sa, zot vinn bon sa, avek sa, resaman la. Pena nanye a vwar avek sa. Anfet, seki inn arive, mo'nn finn koz avek enn avoka, seki li'nn explik mwa, se ki tan ki pou ena bann kes lakour, ena enn risk ki sa kart la pou deklare antikonstitisionel. Si zot fer enn, kouma dir, zot fer enn laksion lamann oubien prizon lor enn dimoun, sa dimoun la pou retrouv li dan enn tel sitiasion ki si apre al deklare ki sa kart la antikonstitisionel, sa pou met Leta dan enn sitiasion terib. Dakor? Wi. Savedir bann domaz intere e larepitasion ki, kouma dir, sa kou ki zot pou resevwar la, antan ki swadizan bann dimoun ki pou aprofondir enn demokrasi, li pou telman for, right, ki zot pa kapav pran sa risk la, la, aster. Teknikman, se enn taktik, se enn teknik, zot pa kapav fer sa. Me kanmem, Jeff, mo konpran ou, e nou dir bann oditer, telefonn nou, 213 77 77. Ena boukou oditer telefonn nou dan redaksion, demann nou ki pou fer, ki pa pou fer. Telefone, se le moman mintnan. Telefone mintnan, 213 77 77, pou kapav kone ki ou ena pou fer. E Jeff Lingaya, la, li pou donn nou bann linformasion tre neseser. Jeff, kanmem, enn zafer, ou dir zot fer enn lanket e de tier bann dimoun ki'nn al pran sa kart didantite la, bann nani, bann dadi, bann vie dimoun, bann zanfan, bann dimoun fek gagn 18 an sirtou, e inn dir zot, zot oblize, ou kapav explik sa enn tipe? Ou kone, ena boukou zafer. Zot forse, le mo ki zot servi se matin. Anfet, ena bann zafer ki nou bizin dir ki kareman malonet de lapar de bann lotorite. Ou kone, e li pa dign enn repiblik. Bien sir, se enn rekil de la demokrasi ki nou pe sibir, right? Asterla, nou pe trouv bann prev. Ena bann dimoun ki finn al dan passport office, ok, e ki la, avan le 30, zot ankor kapav prezant zot ansienn kart didantite pou tir zot paspor, parski pou ena enn marzinalizasion zot kart, enn fwa ki zot kart inn vinn invalid, ki zot pa pe rod tir zot nouvo kart. Petet ki se selman zot paspor ki pou kapav koz pou zot kan zot pe bizin ranpli bann formiler administratif e tou. E ena bann dimoun dan sa bann biro passport office la ki vinn dir zot, non, ou pa kapav servi ou ansien kart pou ou tir ou paspor. La, nou fer enn lapel a responsab PIO, Misie Rajaram. Sertennman, li pa leka, seki pe fer la, ou bizin get sa enn kout. Tre sertennman, e lerla, seki arive, seki bann dimoun ki konn zot bann drwa, inn vinn dir, me kouma ou kapav fer sa, lerla inn les zot. Alor, seki nou pe rod dir, seki, ofet, finn ena enn mo dord de lapar de Leta pou etatize, etatize, pou fer bann sitwayin panike, pou fer bann sitwayin gagn per, e santi zot forse fer sa kart la. Alor, nou, biensir, ou kone, kan ou pe amenn enn konba, fode pa ki ou atann ki bannla pou dir, ki bannla pou fer, si pa bannla pou respekte zot parol ou pa. Ou pa kapav atann sa. Ou bizin desann lor terin, ou fer ou prop lanket. Alor, seki nou fer, nou lans enn survey, wi, bann sitwayin, nou lans nou survey, e kan nou pe fer nou survey, nou trouve ki sa mazorite ki zot pe dir, se pa 97 poursan la, nou ankor kapav remet sa an kestion, parski mem sa, tou linformasion dan zot lame. Bann sif sa. Right, pena. Kan ti ena lager Lirak, soz, Lirak ti dir li ti pe amene lor Lamerik. Exakteman. Savedir ki tan ki pa pou ena lasosiete sivil, bann akter dan lasosiete ki bann sitwayin vreman fer konfians, ki pe kapav siez lor bann board, ki pe kapav fer bann lanket pou kone si pa vremem sa bann zafer ki zot pe dir la, li vreman valab sa. Tan ki tou linformasion pou dan zot lame e ki zot mem judge and party, zot kapav dir seki zot anvi, fer seki zot anvi, mem sa sif de 97 poursan la, nou pou kapav remet sa an kestion. Me anou fer koumadir, sa sif la, li vre. Nou pe fer nou survey, nou pe trouve ki mem dan lamazorite dimoun ki'nn al fer zot kart, de tier, plis ki de tier ladan, zot inn fer li parski zot santi zot forse. Me explik mwa, ou mem dan enn demokrasi an 2014, modern, sipozeman, si nou kapav aksepte sa. Me kanmem, enn zafer pli interesan, se ke lansien lider de lopozision, lansien Premie Minis, Paul Bérenger, inn dir enn zafer tre interesan. Inn dir ki an Almagn, inn aret servi, Lakour Siprem inn dekret sa ilegal. Ek an Angleter, apre osi, nou kone, kan le gouvernman inn vini, li'nn detrir, malgre li'nn depans 4 miliar lor la, li'nn detrir tou le biometric data lor sa kart la, e li nepli valid. Dakor, me aster la, bon, premie kestion, se nou bizin poz nou, antan ki Morisien, se depi kan eski nou nepli ena lider lopozision? Sa deza, se enn kestion avek bann pwin de sispansion. Nou ena nouvo lider lopozision, me selman, wi, dan lapersonn de Paul Bérenger, mo pe dir, hein, sorry, mersi. So kalib ou pe dir. Exakteman. Aster la, mwa, mo ti pou soulign enn zafer ki li finn dir dan so konferans de pres dan le weekend la. Samdi, wi. Tre inportan, se ki li finn vinn dir limem ki eski pa fer li krwar ki nou pou kapav, koumadir, anpes sa bann zenn la vinn hack sa database la. Me si limem li pe vinn dir sa, savedir ki li pe vinn dir ki nou bann done personel, prive, pa an sekirite dan sa format ki sa proze la pe deroule. E nou trouv le Premie Minis dakor ki finn ena bann hacking aletranze. Ah, be vwala. E otan ki nou kone osi, se ki Premie Minis limem, li pa'nn donn so bann anprint biometrik dan laeropor, kan li ti bizin rant dan Lamerik, li refiz fer sa sou, explik nou, which is which? Ki nou sipoze, koumadir, fer nou antan ki Morisien, e abide par rapor avek enn zafer ki pa sekirize e ki pa pe respekte bann prinsip? Vikram est avec nous cet après-midi. Vikram, bonsoir. Vikram? Oui, allô. Oui, allô? Oui, bonsoir. Bonsoir. Oui. Bonsoir, les invités. Oui. Moi, mo ti pou poz enn kestion. Sa kart didantite la, ki bann dimoun pe tire, ki dimoun pa pe tire. Mwa, mo ti dir enn sel zafer, mwa, bann avoka ki ena, bann zafer lakour, lakour ki deside. Selman enn sel zafer ki mo pa tro dakor ar lakour, kouma MBC, se bann piblisite ki ou bizin fer kart didantite, si ou pena kart didantite, ou pa pou kapav gagn nanye dan magazin, ou pa pou kapav aste nanye, abe ou pa pou kapav vwayaz par bis, sa ki lakour pe deside. Ou oblize pran sanksion pou MBC, parski MBC pa kapav fer bann piblisite ki enn zafer lakour. Mo panse lakour, si sa travay la, li pou meyer pou tou bann abitan Moris. Parski sa zafer la, enn zafer bien grav. Mwa, dimin, mwa, al kot laboutik, mo pran enn boutey labier, mo bwar enn labier. Ay, mo fini sa boutey labier la laba. Enn lot dimoun, li vini, pran sa boutey labier la, al pran sa, kom mesanste, li tap sa lor enn kikenn so latet, ninport ki kote. Premie zafer, premie arete, se mwa ki pou arete. Ankor bann la fer lanket kont mwa. Li tro tor, mo repitasion finn gate, abe lakour bizin pran sanksion kont tou. Dakor. Mo krwar nou konpran seki ou pe dir. Rajan est avec nous, Rajan. Rajan? Oui, Jimmy, oui, bonsoir. Nou pe ekout ou, bonsoir, oui. Bonsoir, Jeff. Bonsoir. Oui. Rajan. Oui, Jeff. Mo ti anvi poz enn ti kestion. Oui, bien sûr. Sa misie ki apel Ramarao la. Li vinn dir ninport ki lor radio. Ninport ki li vinn dir dan so bann konferans de pres. La, lasemenn la, li vinn dir ki sa ansien kart didantite la, li pa pou valab apre le 30. Me mo ti anvi fer enn deklarasion kont sa, kont seki li vinn dir. Me si mo fer enn deklarasion ki arive, hein? Parski li pe vinn dir ninport ki, li, si to pa pou fer kart didantite, to pou al dan prizon, to pou al pey lamann, aster li dir sa kart la pa pou valab. Mersi, mo tann. Petet nou pous le bouchon un peu plus loin de ce que Rajan osi pe dir, apre ou donn enn repons a Vikram osi. Mais quel est le pouvoir ki done, sous quelle loi de la République, Monsieur misie Ramarao ena sa bann pouvwar pou dir seki li pe dir la. E seki nou bizin kone, se ki non selman li pe gagn pouvwar pou fer enn kanpagn ki nou, nou konsider kouma malonet, parski so dialog pe sanze ofiramezir, me osi li pe fer li finanse par larzan di pep. Wi. Ok? E a sak fwa ki nou pe vinn lor bann laspe legal konsernan sa proze la, bann danze ki ena dan bann akt ki finn et vote o parlman, li vinn dir ou ki li pa enn ziris, li pa enn lezis, li pa kapav reponn lor la. Me nou anvi kone, kouma eski so fonksion pe permet li vinn dir bann zafer de propagann par rapor avek sa kart la, e ki dan lot kote, li pa pe kapav reponn a bann kestion tre sinp par rapor avek bann interogasion bann sitwayin. Dakor? Alor ki enn sitwayin lambda pe lir sa bann akt a ki mo pe fer referans la, e ladan nou pe trouve ki ena bann kloz ki pe vinn dir ki bann lezot informasion pou kapav azoute as may be prescribed, ki bann linformasion la kapav transfere o komiser de polis, et cetera. Dakor? Li, li refiz fer ninport ki komanter lor la, li vinn dir ou li pa enn, li pa enn, dapre seki Vikram inn dir taler la, se par rapor bizin tann lakour deside tou. Non, li inportan ki nou ena enn respe pou le zizman de lakour, sa tre bien, me mo krwar seki pli inportan dan seki Vikram finn dir taler la, se le rol de la MBC. Wi. Dakor? Donk la MBC an limem ki finanse, Institution publique. Ki enn institision piblik, ki tou dimoun oblize pey enn kantite. Ar nou lamone. Ar nou lamone, ok, e ki vinn fer, ki vinn kontribie, kolabore pou fer la propagann de la MNIS, ok, e ki pena okenn drwa de repons de lapar de bann dimoun ki pe get sa bann emision la. E ladan, kouma li pe dir, pe menas dimoun avek ki, kouma dir, zot pa pou kapav aste enn SIM card, zot pa pou kapav aste enn lakaz, zot pa pou kapav pran enn frizider. Me keski sa, kot nou arive dan sa pei? Dakor. Ena Feroz ki avek nou. Feroz, bonswar. Feroz? Wi, alo? Wi, bonswar. Wi, bonswar, Jimmy, bonswar, invite. Wi. Bonswar. Anfet, mo dir fransman, Jimmy, mwa, mo pa dakor toutafe ek sa pies didantite la. E mwa mem, mo pa pou tire. Wi. Ok? Parski, ou kone, mo dir ou enn zafer, dernyerman, lopozision ti pe kraze lor la, pa gagn drwa, ena, normalman, a mwa, mo nivo, kan ena enn zafer lakour, enn zafer ankour, setadir zafer la, nou pa gagn drwa pran okenn, li pa enn zafer desizion final. Dakor. Fode nou atann enn zizman lakour, lerla ki li vinn enn zafer final. Me mwa, mo panse ki, seki nou pei ete la, nou ti Lil Moris, pe vinn enn pei diktater. Kifer mo dir ou, Jimmy, mo donn enn ti lexanp. La, finalman, pe met presion lor nou pou tir pies didantite avek nou lanprint, tousa. Ok? Mo donn ou enn ti lexanp, petet invite pou enn tipe pli plase pou reponn nou sa kestion la. Ou kone, Jimmy, si zame Jimmy ariv, pe inport kisannla enn maler, pe inport seki linn fer, li kaz avek enn dimoun, li mor, lapolis inn arete pou fer lanket, apre pou larg li. Ou kone, zot fer enn zafer avek ou ki apel tes ADN. Wi. Ou kone, Jimmy, pou enn dimoun, si zame li fer ninport ki ti zafer, ki lapolis, ou kone, aster sinp, sinp zafer, lapolis kapav trape, ferme, apre larg ou lor kosion. Wi. Ou kone, antan ki sa bann period de zour ki ou an detansion la, ou vinn, kouma dir, ou enn dimoun ou nepli ena pouvwar. Setadir, ou vinn, kouma dir, enn zafer pou gouvernman la. Ou vinn enn itilite pou gouvernman. Seki anvi bannla fer avek ou, bannla fer. Wi. Ou kone, Jimmy, enn tes ADN, nou pa refiz done, me se manier bannla ki fer li, li pa korek. Parski ou kone, enn dimoun kan li fer enn zafer, lakour pa ankor kondann li. Nou apel sa detansion an provizwar. Provizwar ve dir personn pa ankor akiz ou finalman ki ou'nn fer sa. Me koumsa, konbien dimoun ariv fer enn zafer, lapolis arete, apre zot blansi. Me sa bann zafer ki zot fini pran la, ou kone sa dimoun, Mo konpran, mo konpran le pwin ki ou'nn souleve. Me pir ankor dan seki ou pe dir la, si enn demann dimoun inn tonbe lor sime, enn lot dimoun pou pi, deza la, li ase difisil pou zot al donn enn koudme, ou trouv li nek al leve, malgre ki ena lalwa ki dir non-asistans a personn an danze, enn deli, me li pe vinn tre difisil. Nou ena Nazir ki avek nou, Nazir? Nazir? Wi, bon apremidi, Jimmy. Wi, bon apremidi. E bon apremidi, Jeff. Jeff, an avan, mo ti salie to konba e to group ki pe fer, e bravo a sa, e bizin bon kouraz mem pou kapav amenn sa konba la, mo felisit twa pou sa. E nou gagn tandans oubliye enn zafer, Jimmy ek Jeff, sa som faramine ki'nn kout sa proze ID biometrik la, plis ki 1.3 miliar. Me kan ou diviz sa par sa kantite kart la, Jimmy, eski enn kart li vo sa larzan la? Eski pa ti kapav fer enn meyer deal sa? Deziem, mwa mo trouve misie Rao Rama inn azir an movez fwa kot li finn intimid bann dimoun. Sirtou, kone ki mo sagrin ladan, Jimmy? Sa bann vie personn la, kot inn dir kouma, si zot pa gagn nouvo kart, pa pou gagn pansion. Ou kone ki sa, Jimmy? Kone ki arselman sa? E trwaziem, mwa mo anvi fer enn lapel avek misie Rao Rama. Mwa mo le li vinn dir lor radio ki tan pa gagn enn zizman lakour, mem apre le 30 septam, sa ansien kart didantite la bizin kontigne servi, parski sa pa enn kado sa. Li kout gouvernman larzan, li kout kontribiab larzan sa. Alor, mwa, mo dir a Jimmy, nou bizin fer demars, mwa, mo pre pou zwenn a ninport ki aktivite, nou bizin fer demars ki sa kart la kontign servi ziska apre le 30 septanm, tan pa gagn enn desizyon lakour. Mersi, Jimmy.